Lfal, Ṛṛasul yiwwas yiwen isem-is, matalan, Ḥazin, wayeḍ isem-is Qabiḥ, waḥed, ini-as acu ismawen-agi, ttawin-d ala lḥaǧa ur yelhan ara. Yiwwas yiwen yugi ad ibeddel isem-is, iba yenna-yak di lɛaila-ines ala leḥzan, ala ḥaǧa lxucuna i yellan irkelli, ini-as kan wwiɣ lwaṣiya n Ṛṛasul, beddleɣ isem i mmi-agi. Ad s-nefk ismawen yelhan. Ismawen i iḥemmel Ṛebbi, akid, d wigad i yetɛellqen s Ṛebbi ɛezza wa jall. Axaṭer-nni, ameqqran akk d isem-is l'aɛḍam, Allah. Ɣef annect-agi isem i iḥemmel Ṛebbi, Ɛebdellah, d lɛebd n Ṛebbi ɛezza wa jall. Ɛebdelkarim, Ɛebdessalam, ismawen-agi lhan. Ula d tameṭṭut, ad d-textir i yelli-s, ma d taqcict matalan, neɣ d argaz, Ǧamila, neɣ ad d-textir Meryem, kada, ur s-qqar ara yiwen d, yeɛni, lǧiha kan n warrac. Llan ismawen yelhan. Ḥetta ismawen-agi imaziɣen-agi cebḥen. Cebḥen, ih, ismawen-agi. Belɛid, Mennad, aṭas, Jeǧǧiga, بارك الله فيك الحاج. Werdiya. Lqaɛida, acu-tt nekkni? Lqaɛida, ukan d-ifhem yiwen. Lḥaǧa icebḥen. Ṭawes, akken i ɣ-ttsemmin. Très bien. Ṭawes lɛali. Ayen irkelli iwala yiwen d lḥaǧa yelhan, d lfal, ad isemmi. Yiwwas yiwen yusa-d akkagi, yesla akkagi, ismawen-agi kulli i yellan di laḥadit, ini-ak nekkini wala ar semmaɣ, mi ulac ad ismawen-agi d-tenniḍ. Nniɣ-as, Ṛṛasul acu d-yenna? Yettbeddi ismawen ur yelhan ara. Ismawen ikreh, lḥaǧa n lqabiḥ, lḥaǧa kada, yeɛni ur s-tselleḍ ara, ad s-tselleḍ azekka, balak ad k-yini, am temsalt-nni n Ɛumar ben Lxeṭṭab, asmi i iruḥ icettka i Ɛumar ben Lxeṭṭab. Ini-as, baba iḍlem-iyi, axaṭer yefka ara isem yelhan. Ini-as, waḍ, Axenfus i s-isemma. Axenfus. Axenfus neɣ kada. Ma bac medden ad, amek i d-nenna zgelli-nneɣ, amek i qqaren akkagi tura ɣef lmasail-agi irkelli, ilaq yiwen, lḥuquq-agi d lḥuquq d izerfan n, amek i qqaren akkagi n uqcic. Wagi d tesmiya, yelha ad s-d-ixtir isem, u Ṛṛasul iqqar-d yawm lqiyama, Ṛebbi ad wen-d-isawel s ismawen-nwen, ismawen n baba-twen. Ad k-d-yini, isem kada, ibn flan, ismawen-nni yelhan, ad d-nheggi isem u d lḥeqq-is. Lextana kadalika d lḥeqq-is, ad ixten uqcic di lweqt-is, ama 7 ayyam, ama aggur, ama aseggas, ama tlata. Wagi, yeɛni, lag littaɛ mi t-ixdem yiwen yelha, ad ixdem tameɣra tani asmi t-ixten, amek xeddmen, llan tura taqalid-agi, kul amek i d-nnan leɛraf, la tradition-nneɣ, leqbayel, kada, kada. Ayen ixdem yelha, xaṭer d lferḥ. D lferḥ. D lferḥ, d lḥaǧa, ad ifreḥ, ad ferḥet twacult tameqqraḥat, ad ten-id-invitin irkelli. Wigad-agi kadalika. Wis yernan awac-agi lḥeqq nniḍen yelhan mliḥ, wagi xas i d-nbeyyen. Ula qqar ma yella d taqcict ad s-yini ur ferḥeɣ ara s yes. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d ukan ad d-ifk Ṛebbi snat tullas i yiwen, wa t-iṛebbi ad yili d lḥaǧez ɣef times. Yili yiwen lḥadit nniḍen yenna-yasen win ad d-iṛebbin, neɣ tameṭṭut ad d-iṛebbin snat tullas, ad asent-d-tefk ṭṭerbiya, lmes'uliya, yexdem-as akk amek ilaqen, أشار إلى الأصابع, iḍudan, yenna-as ad iliɣ akked-s di lǧennet nekkini yid-s. Iban taqcict, ilaq Ṛṛasul acḥal yefreḥ s Faṭima. Faṭima, acḥal tt-iḥemmel. Faṭima Zahra, d yelli-s, iqqar-d فاطمة بضعة مني. Win i tt-ittucan, win آذاها فقد آذاني. Subḥan Allah. Wala amek, yeɛni, tagi d lɛada n lǧahiliya. Tura ma yella ar kra, ad nnebbeh belli d lḥeqq teqcict-agi ad tferḥeḍ s yes, ad txedmeḍ akk akken, ad tezluḍ axerfi, ad txedmeḍ akk i wakken ad tefreḥ twacult. Wigad-agi qqaren lɛulama ad tesseṭṭḍit, rriɛaya, ad d-tas lḥuquq nniḍen. Wagi d lǧuz amezwaru. Illa lḥaǧa nniḍen am lɣulam-nni, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeṭṭef-it, ini-as tura yebda yettimɣur cwiya, yebda s-yettak lḥuquq-ines. Ad t-yesɣar, ini-as: يا غلام اتق الله حيثما كنت، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك. Ad s-iqqar, ḥafeḍ ɣef lḥudud n Ṛebbi, ur xeddem ara lmuḥerramat, bɛed ɣef tiberkanin. Iqqar-as ma teččeḍ, يا غلام سم الله, ini-d bismillah, كل مما يليك. S ttawil, yiwet yiwet i s-yesseḥfaḍ. Yiwet yiwet, timecṭaḥ di lweqt-nni. Di lweqt-nni, kul lweqt s lweqt-is. Axaṭer aṭas i d-iqqaren tura kini, aqcic amecṭuḥ, ad s-tḥefḍeḍ lḥaǧa ur yellan ara. Matalan, kini s-ḥefḍeḍ kan taẓallit, kini matalan, cwiya, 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 Remḍan, cwiya, kul ḥaǧa di lweqt-is. Akkagi, lḥuquq ad s-tefkeḍ yiwet si deffir tayeḍ. Akka d lɛulama biṣifa ɛamma, wigagi d lḥuquq izerfan n uqcic, s yiwet ama yewweḍ ar lbuluɣ, ama yewweḍ yettẓalla, yettuẓam, u Ṛebbi ad t-iḥafeḍ ma yimɣur, ncallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ccix Ɛebderreḥman. Sswal i d-iteddun.